Avant d'appliquer Ultraflex, nettoyez la surface à traiter en éliminant les restes de poussière, de mousse, de gravillon, de graisse ou d'huile. Si vous souhaitez appliquer Ultraflex sur des supports en mauvais état, utilisez Ultraflex Sealant ou un mastic polyuréthane afin de colmater les fentes, les fissures ou les joints larges. Ensuite, préparez la maille Ultraflex. Déroulez la maille et coupez les bandes à la longueur souhaitée tout en vous assurant d'en avoir assez pour couvrir toute la surface à traiter. Préparez ensuite des bandes plus courtes destinées au périmètre, coins, égouts, tuyauteries et autres zones de détail. Posez la maille et assurez-vous de disposer de tout ce dont vous avez besoin avant d'ouvrir le récipient d'Ultraflex. Ouvrez le récipient et mélangez bien le contenu. Ultraflex sera alors prête à l'emploi. Utilisez un rouleau résistant au solvant et appliquez toujours une première couche généreuse d'Ultraflex sur le support. Ensuite, aplanissez la maille en faisant pression à l'aide du rouleau et assurez-vous que le liquide de la couche inférieure pénètre dans la maille en la recouvrant totalement. Vous constaterez que la maille ramollit et s'adapte parfaitement à toutes les zones quelle que soit leur difficulté. Vous pouvez insister sur les fentes à l'aide du manche du rouleau ou avec un outil. Appliquez une deuxième couche d'Ultraflex afin de garantir que la maille soit complètement imprégnée de produit grâce à la technique du mouillage sur mouillage et sur des surfaces de 1 à 2 mètres carrés environ. Recommencez ce processus sur toutes les zones de détail, en tenant compte que les joints doivent se superposer d'au moins 50 mm de chaque côté et ce pour tout changement de matériau. Abordez les autres détails comme les égouts, les coins et les tuyauteries de la même manière. Dès que les détails et les pourtours seront terminés, appliquez Ultraflex sur la zone principale. Tout comme pour les zones de détail, appliquez une première couche généreuse d'Ultraflex tout en posant la maille et la deuxième couche de produit en suivant la technique du mouillage sur mouillage sur des surfaces de 1 à 2 mètres carrés environ en obtenant une épaisseur minimale d'environ 1,5 mm. Tous les trous ou orifices doivent être complètement couverts. En général, il faut utiliser 1,5 kg d'Ultraflex par mètre carré, ce qui signifie qu'un récipient d'Ultraflex couvrira environ de 8 à 10 mètres carrés selon la porosité du support. Ultraflex sera sec au toucher après une période de 2 à 6 heures en fonction des conditions atmosphériques, et complètement sec en 24 heures, moment où la surface enduite sera totalement praticable. Appliquez une fine couche d'Ultratop Top Coat pour obtenir une finition satinée tout en renforçant la résistance aux intempéries et aux rayons UV les plus intenses. Pour les balcons, les zones de passage ou toute autre zone qui requiert une finition antidérapante, vous pouvez utiliser Ultraflex Grip mélangé au Top Coat ou éparpiller du sable de silice ou du granulat en fonction du niveau antidérapant que l'on souhaite obtenir. Dans ce cas, utilisez de la bande adhésive pour indiquer la zone de finition et appliquez une fine couche d'Ultratop. Éparpillez le matériau antidérapant sur la surface encore humide et retirez immédiatement la bande adhésive. Éliminez la matière antidérapante excédentaire dès qu'Ultratop sera sec, après 25 minutes environ. S'il pleut durant le processus d'imperméabilisation, il faut arrêter l'application. Toutefois, le travail déjà réalisé ne sera pas endommagé car Ultraflex est résistant à l'eau dès que la maille est encapsulée. Dès que vous aurez terminé d'appliquer Ultraflex, contrôlez la zone pour vous assurer que toute la surface est entièrement recouverte et qu'elle a un aspect uniforme sans orifice. S'il vous reste de l'Ultraflex, vous pouvez le conserver dans des seaux en plastique hermétique et l'utiliser quelques semaines plus tard. Une pellicule pourrait se former sur la couche supérieure. Si c'est le cas, il suffit de la retirer et le produit sera de nouveau prêt à l'emploi.